Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tikulandireni pano pakachere mumzinda umene wa Blantyre, pomwe pasonkhana anthu ochuluka kwambiri. Anthu akhala kudikira kuyambira masana kuti Profesa APM awayankhule, atayima kuchokera ku Mangochi Channel, Songani, Chinamwali, Zomba Town, Thondwe, Mbulumbuzi, pano somano pangolini APM ali pano pakachere mumzinda umenewu wa Blantyre. Mukuona umeneko anthu akuyimba kuthamanga kuona pangolini, kuona pangolini, kuona
ndi madamu bwana takulandira ndi manja awiri bwana ndimangofuna muone ndisana kupasa ni microphone bwana amene kuti lachiwiri akavotera Atate Miketa wa Mwamba ni moni komaso akulankhuleni ziwe mukambiri bwana nthawi yanu. DPP oye! DPP oye! DPP oye! Kachara oye! Kachara oye! Blanja oye! Bosa oye! Bosa oye! Mwanase! Mwibanji! Ile nipo kwa mbili. Epali kutakiwa kutali. Ekutakiwa kuna usiku kutakiwa kutali kwa mbili. Kutakiwa kumangoti. Daytime mao 6:07. Kama ndi kutoka kwa mbili. Polisi la kumudwe. Na tope. Madidi kila. Polisi wa mbili. Mwonga mkusiva. Ansa mpue. For 1 minute, Nyamaranga akuze imem tabote next Tuesday. Dr. Ben people. Sijoncho tufuna Tata Lembo masijoncho Geti mfane izi choyamba kaya chofota na chanu chinataika kwa masiku ofota mupite malo ofote laka kulola ni kufota DPP weye tiko kukuchananso kuti kufota anasi tantawi Poyamba timaamba 6 mama waku sega 6 madzulo. Pano kuyamba 6 mama waku sega 4 lokoloko madzulo. Ndiye chonde tikala wile mama wosa kapita akatega 4 lokoloko. DPP weye. Komanso tikakafika hapo. Tachona chikoneka mwambachi. Ma-presidents atu haika mala amoti malo chonga ndiangono. Ndiye tikaonetsetsa kuti chonga chatu chikangokhala mbogosi chisakatuluke. DPP woye akufuna chikatuluke cholinga voti ya Tata saiwerenge mulola osaziwa kulemba kaiki mang'ono kumangotinda kuti ntinthu zotheka eti. DPP woye komanso anaonera anamisa kuti asikakupatsani ballot paper yoti ili ndiki kale cholinga mukakachonga asakaivomere mukakaona kuti pali ballot yochonga kapena ballot ya inki mukaikane akakupatsani ya bwino. DPP woye Ajoka mbili DPP woye Namfasimezo Nimukauza ntukomuzi Akamaga chikulie mapolo Mukauze nitukudi Angwangana chimanga foro bashe Jimaboko sio wawio Boko sio basi Kudinda kabla kuchonga Aplasmezo Ibeoye Kama nasa mwireli pa Tuesday Mbana mna irede Aliyense Afrika yese akavote
kuti tisinthe zinthu zimo zizovuta kwambiri. Dzikomoye dziko lino pa chipinjo chopsa, dziko lino pa mavuto opsa, ndikafuna kuti tisinthe. Ndifo chake ndinavomera ndimanso kufuka ndifani kumuse dziko lino. Dzikomoye komanso ndifuna ndisinthe dziko lino kuti sintho mmene dziko lino limayenera. Ndifo chake ndinavomera kumtima kachiwiri tikutokambomenezwa choncho tini mapulogalamu osiyana ambiri tikubweresani. Dzikomoye wagamba manifesto yathu ikubwerayi ikhala ndi suku ya ulere zidabwera zimenezwa. Dzikomoye ikhala za ulere komanso tisintha mmene timayendera boma kuti ndalama isoku Lilongwe zipite m'madera. Disi yonse ikhale ndi bajeti azipanga zawo kufuna kupanga sukulu, kupanga nyumba, aphunzitsi, misewu, chanchani. Komanso kwatemba anthu amuzi momwe kuti anthu apeze malo opanga ntchito. Dzikomoye imeneyo ndi plani yathu imeneyo. Komanso Blantyre munganena kuti Blantyre ikusika pansi. Ife tikabwera Mulungu wamawa mapulogalamu onse amene atosera kuno ku Blantyre kupita ku Lilongwe abwera ku Blantyre. Wapamba ku Blantyre kandi Maka kandi Malha abwera ku Blantyre kunonso zimenezo kuti Blantyre ipite patsogolo ikhale commercial city. Zimenezo tichita pakuti zonse tite zimenezo tension kuti zavote wonse ligwirizane. Sindifuna kuti tikhalenso voti yachiwiri ayi. So tikalola yachiwiri ndikuti atatibera achapasa ndalama osiyana twayindaba zambiri zimene bazija nayindaba zambiri. Tifuna kuti win voti yoyamba yokha base kuti win voti yamba yokha base yachiwiri. Choncho akunkhayanga yatha kwandiosanga kwambiri kuti mabwafaniona konse tikuma Tuesday kuyambira 6 o'clock. Choncho ambira kudasa inonse zikomo kwambiri. Zikomo. Imene tamalizira ulendo wathu wa lero kuchoka ku Mangochi kufika kuno ku Blantyre. Ndiyamike chifukwa mmakhala nafe siku ndi siku. Adadi akatuluka mupitirize programu inanso ikatuluka ya mmene adadi ayendere tikuwuzani ndipo ndamvese kuwawa. You can see we are hitting 15.3K. Sizali yense izi chakwera akumangobwerera 500K 500 views basi. Mwana wachepa boma lapita. Zikomo kwambiri abale anga kwa support ya zikomo kwambiri. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.